Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Perusahaan Daerah Banyu Minum Bandarmasih Banjarmasin akan berubah statusnya menjadi Perusahaan Umum Daerah atau Perumda. Dilihat dari hasil kerja wan pendapatannya, maka PDAM Bandarmasih sudah bisa merubah status perusahaannya menjadi Perusahaan Umum Daerah. Perusahaan Daerah Banyu Minum Bandarmasih Banjarmasin akan berubah statusnya menjadi Perusahaan Umum Daerah atau Perumda. Supaya perubahan status tersebut kada menyalahi aturan, maka Komisi 2 DPRD Banjarmasin bersama Ketua DPRD Banjarmasin Ananda wan Direktur Teknik PDAM Bandarmasih Supian menggondok aturan tersebut atau studi banding wan meminta informasi ke PDAM Gianyar Bali jelang tengah hari Kamis 8 Agustus 2019. Jadi ini adalah kunjungan kerja Komisi 2 DPRD Kota Banjarmasin. Perkenalkan saya Hajah Ananda, Ketua DPRD Kota Banjarmasin. Iya, betul. Saya izin memperkenalkan dulu tim saya yang paling ganteng yang saya bawa dari Banjarmasin. Dimulai dari berbaju batik, Pak, dengan cincinnya. Bapak Arufah, Wakil Ketua DPRD Kota Banjarmasin. Bapak, kalau Bapak baik sama beliau, cincin itu bisa dilepas. Bisa tukaran ya? Selama Bapak baik dengan beliau. Jadi saya berikan waktu kurang lebih 15 menit untuk merayu beliau ya. Tukaran jabatan, Bu. Direktur Umum PDAM Gianyar Bali I Nyoman Darmadiansa, wayah ditakuni Prima TV memadahakan, PDAM Gianyar Bali sudah memproses peralihan untuk menjadi Perumda, bahkan sudah disetujui DPRD, tinggal menunggu evaluasi dari pemerintah daerah. Perubahan status ini, ujar I Nyoman Darmadiansa, harus dilakukan karena mengacu pada Peraturan Pemerintah Nomor 54 nang mengharuskan perusahaan daerah menjadi Perumda. Menurut I Nyoman Darmadiansa, kalau dilihat dari hasil kerja wan pendapatannya, maka PDAM Bandarmasih sudah bisa merubah status perusahaannya menjadi perusahaan umum daerah. Pelayanannya bisa ditingkatkan lagi. Kalau melihat PDAM Banjarmasin bisa diperkirakan jadi Perumda. Kalau Banjarmasin saya kira sudah luar biasa itu. Kalau dari saya dengar dari pendapatan ya, dari pelayanannya, cakupan pelayanan sudah tinggi, seharusnya dia sudah lebih mengarah ke tidak Perumda lagi. Tapi PDAM Gianyar ini ada masalah hibah dengan aset dari pemerintah provinsi itu, Pak? Ada masuk? Kalau aset-aset kita sudah daripada apa, program itu kan dari PDAM datangnya, sudah itu ada hibah, hibah itu sudah secara aturan, berita acara, secara serah terima itu sudah dilakukan sehingga aset itu menjadi asetnya PDAM. Direktur Teknik PDAM Bandarmasih Banjarmasin Supian menyatakan, berdasarkan kajian sudah selayaknya bila PDAM Bandarmasih harus berubah ke Perumda. Namun proses kajian tersebut sudah diserahkan ke Pemko Banjarmasin sebagai pemilik, sedangkan pihaknya masih menunggu keputusan tersebut. Namun Supian pun mengakui masih adanya kendala, yaitu terkait adanya modal nang ditanam pemerintah provinsi di PDAM Bandarmasih. Menurut Supian, banyak keunggulan bila menjadi Perusda, salah satunya akan lebih leluasa untuk membuat kebijakan demi kesejahteraan warga. Direncanakan berdasarkan hasil, apa namanya, kajian, sebenarnya yang diinginkan adalah jadi Perumda. Sekarang proses Perumda itu sudah sampai ke Pemko, bidang hukum sudah mengkaji itu, kajiannya kita buat, kita kasihkan ke mereka. Nah, itu prosesnya sekarang ada di Pemko. Nah, kami tinggal menunggu ketindaklanjutan dari pemerintah kota untuk menindaklanjuti hal itu. Kendalanya apa yang pernah? Kendalanya terutama berkaitan dengan kesepakatan tentang modal. Modal. Tentang, apa namanya, saham yang disimpan, ditanamkan oleh provinsi. Jadi itu yang masih kendala yang masih belum ada diputuskan. Jadi Apa keunggulan kita kalau jadi Perumda itu? Keunggulannya satu, bahwa itu adalah murni milik pemerintah daerah. Milik daerah, sehingga segala sesuatu berkaitan dengan kesejahteraan masyarakat, penentuan tarif itu hanya pemerintah kota yang menentukan. Sementara itu, Ketua Komisi 2 DPRD Banjarmasin, Bambang Yanto Permono menyatakan, bila PDAM Banjarmasin sudah mulai proses merubah status. Niat wan rencana ini akan diaplikasikan pada tahun mendatang, yaitu dengan rencana pembuatan peraturan daerah. Politisi Partai Demokrat ini pun masih mempertanyakan mengenai kepemilikan aset pemerintah provinsi sekitar 65 miliar rupiah nang ada di PDAM Banjarmasin, sehingga harus ada mekanisme nang mengaturnya. Meningkatkan mutu.